Thang tahai lo lake. So Tuliram Ronghang hala nomination ke-file ahut lale alangtum gari pilu chok. Aron isi pen neng mati. Hala pilo kurkang dai tong tin kok mala. Laso ajoine si la non ke beng pula. Tuliram Ronghang hedi la CEM lake man lo lake. Karbi Anglong aphan kachenek hedi. La koi. Aphan kachenek mati thang khat chenek bang chenek chenek. Kopi koson pen notice tame arrest detlo. Tame nelitum ladak Diphu along non alangliphan ponbomlo. Dak Manja pen abang nelitum ladak second OC atum aphan tame nelitum arjulo. Kopi aputhak si ke-arrest ma latum alanglitum ta nangthan thekthe. Lapen a-case number ko-anlo kopulo puta nelitum arjulo seta la ta nangthanthe. Lapen ako non nelitum DSP aphan hala arjudunlo lata case ke dak nanglitum a-number hai kelongpo pulo anke ihin arjunon puta nangthanthe, aputa nangthanthe lasi non Diphu si ponbom lasi. Ladak alam an abang ke nelitum ansi longji setame lake, abinong et ke lake Tuliram Ronghang, alangli la APHLC a-leaders atum aphan lapuson si mane ason ason case kepabonji. নাই, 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 ছাৰ, এইটো নহয়, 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 নহয়। আমি পাইছো এনেকা বুলিয়ে সুধিছো না, ছাৰ। আৰে, আমি এইটো কথাটো কৈ মোৰ ওপৰত যেনেকে ডাইৰেকশ্যন আছে, তেনেকে ক'ব লাগিব। অলপ ৰখক। অলপ সুধি পেলাই ছাৰ, ডাইৰেকশ্যন কোনে দিছে, ছাৰ, এনে? ডাইৰেকশ্যন কোনে দিছে? কোৰ্টতো মানে মানুহ সোমোৱা মানা কৰি দিছে যে। মানুহ শুনিব মানা কৰা নাই, মই সুধি দিছো। সদায় এনেকা নেকি? এনেকা হ'লেতো, ছাৰ, কেনেকা? আমি থাকে, আহি থাকে আৰু। সুধি দি আছো, ৰ'ব। হেল্ল'। কেছ আছিলে, তেওঁ কোৰ্টৰ ওচৰত গৈছিলে, তেতিয়া কোৰ্টৰ পৰা তেওঁ এৰেষ্ট কৰি লৈ গ'ল। সেই এৰেষ্ট কৰাৰ পিছত ডিফু থানাও নানিলে, তেওঁক মাঞ্জা ল'বলৈ কি কাৰণ? মাঞ্জাত ল'ব নালাগে। যদি সঁচাকে যদি তেওঁক এৰেষ্ট কৰে, তেওঁক ইয়াত ডিফু থানাত আছে, তেওঁ ইয়াত ৰখাই থওক। মাঞ্জা লোৱা কাৰণ কি? সেইটোৱে আমি ৰহস্য আৰু। কিন্তু মই যিটো জনামতে, যিটো এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন, যিটো কাৰ্বি আংলং যিটো এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনটো অলপ বেলেগ ধৰণৰ কাম কৰি আছে। এইমাত্ৰ আমি সুধিলোঁ, থানাত সুধিলোঁ ছেকেণ্ড অ' চিক, তেওঁ কৈছে যে কেছটো ইয়াৰ নেকি কৈছে, নহয়, ইয়াত কেছ নহয় কৈছে। সেইকাৰণে আমি এই কেছটো আমাৰ দুৰ্ভাগ্যজনক যিটো আংটং ইংতিক যিটো তেওঁক এৰেষ্ট কৰাটো অলপ কিবা এটা ৰহস্যজনক লাগিছে কিন্তু। গতিকে আপোনালোকেও চাব যে এই কেছটো এটা ভয়ংকৰ নিচিনা হৈছে যে তেওঁক এনকাউণ্টাৰ কৰিব বুলি আমি সন্দেহ কৰিছোঁ বৰ্তমান। যদি কিবা হয়, কিন্তু যদি তেওঁক এৰেষ্ট কৰি য'তে মতে ল'ব নালাগে, এইটো থানা আছে, থানাক লৈ আনক। থানা কেলে নানিলে তেওঁলোকে? থানা নিব লাগিছিলে। আইন আছে, আইনত কিবা কৰিবতো। কিন্তু তেওঁলোকে আইনো আজি কিবা কৰিছে মোৰ হিচাপত কিন্তু। গতিকে আপোনালোকে চাব যে কাৰ্বি আংলং ৰাইজে এতিয়া সজাগ হৈছে। যিটো এনেকা যে আমাৰ আংটং ইংতিক এজনে লুকাই ফুৰিছে, তেওঁ চোৰ নহয়তো। যিটো দুখ কৰিছে, তেওঁ কিবা আইন আছে, আইন বিচাৰ কৰিব। তেওঁ লুকাই লৈ যাব নালাগেতো। গাড়ীত ঘূৰাই ঘূৰাই ল'ব নালাগেতো। থানা আছে, থানা লৈ আনক। তেওঁক মাঞ্জা ল'বলৈ কি দৰকাৰ আছে? এই গতিকে আপোনালোকে চাব, আপোনালোকে সুধিব, আপোনাৰ সাংবাদিকসকলে সুধিব যে এই কেছটো থানাত কোনটো ছেকশ্যনত, কোনটো কেছ, পুৰণা কেছ না নতুন কেছ, আপোনালোকে চাব। আপোনালোকে যদি নেদেখুৱায়, এইটোতো আমিও কিবা কৰিবলৈ আইন ওচৰত চাপিব লাগিব আৰু সেইটোৱে আৰু। Ang nelitum APHLC asong alamjai sarpo akehai Angtong Ingti Kathar aphan adaprang Diphu Judicial Court along alangli eson a case kedo pen ajok alangli court appear damji aphan alangli hem pen barlo. Alangli hem pen bardet pen court along kele pen amatsi alangliphan police atum alangliphan ingnang pon cheklo. Lasi kangnang pon a police atum alangliphan pona tong e pon one. Nelitum along along ridamlo, sitame elong ta thekdam longle. Karjulong ateng ke Manja thana alongsi alangliphan kepon pusi pulo. Manja thana along nelitum amonit atum hadak toidunlo. Setame haladak ta chetong-unde, Manja thana pen alangliphan Manja Medical alongsi, hospital alongsi keponlo. Manja hospital along pen alangliphan non vanthuetlo, lapen vandet pen konat tong alangliphan kepon-un-e. Laso alam abangsi itum rat atum lapen party amonit atum manghu mangram asonsi dolo. Alangliphan kopi tong kanghoiji aphan tong kabor-i lone, nelitum non amat labangso alam kachini kangtunglo lapen rat atum sitame labangso alam kachini kangtunglo. Police atum mate administration atum kopi athe pen tong alangliphan kangnang lone, a case number kopuson lone, ladak Diphu Police Station along tame nelitum arjudamlo, tame alanglitum nangthan-un thekthe kopuson a case lone. Lasi non anta nelitum chininelang alangliphan konat tong kepon-un-e. Laso alam. Laso nepdet, inut aphan nangnepdet. Labang ilitum dojoi nangne. Ilitum kadokave ta ilitum isi angtong chepedodun lonang. Lapen nanglitum kachini ateng pulote kopi apotsi kenepon pulo? La thangnat ta nelitum aphan ta nangpachinine. Nangpachinine, lapen chini ta chinine, lapen ke emethang amonit atum aphan ahin ahin charju sitame, alanglitum sitame kopi a case lone, koson lone pu netum aphan Manja nanghanglo, netum Manja damji pulo, sitame Manja pen ta vanthuetlo, medical check up si kepon pu, konat lone kepon, anke mo Nipul Ahmed aphan arjulo, ladak alangli nangthaklo, konat tong kepon lone, konat tong kepon ne ta chinine pu. Lasi alanglitum detsi kedam, mota police atum detsi kedam. Lasi kepon binong abangke court pensi Angtong Ingti Kathar sir aphan ponlo. Lasi alangliphan Black Panther atumsi kepon pusi haladak Diphu court kedo atum sitame nangpachinilo. Lasi itum ko-an apor malom lo alangliphan? Adap apor malomji la, adap apor mane, laso alom aporji. Lasi ilitum non abang Alangli kedam aphan anvet man la chini dun. Haladak court kechahajir dam atum dolo, ajirpo atum dolo. Sitame Angtong Ingti Kathar sir abangke vangbomlo. Akeng pen vangbom ahutsi, menmen la Black Panther atumsi haladak nepdun cheklo. Nepdun chek pensi alangliphan konat kopi tong kepon lone, labangke ilitum manghu mangramlo. Lasi songjapo do-an, songjapi do-an sitame ladak ning isi ilitum cherap cheto lonang. Lapen inglong akhei, itum mate advocate kachinghon, advocate do-an sitame Karbi Anglong, East West, Dima Hasao advocate akehai atum an sitame non apor keduk kesung ahut ilitum ning isi dodun lonang, lapen ning isi ilitum cherap cheto lonang. Ilitum kadokave ta kejok kelongji aphan.